ديكوراسيون بتصميم عالمي وفخم انسبيري مليونير. اسباس كبير يهز أكثر من 300 شخص. دي بلانت اي دو فيرجور بارتو. تذكرنا بميكونوس. شكون قال اللي سيفوفي مازلنا عم بروفيت من الطقس الحلو والبحر نتاعنا. اليوم جبتكم شي مونكس اي با نامبورت كال اكس. ان بار بلاج ميتيك مستوحى من لي بلاج في ميكونوس. هيا تابعوني شوفوا شنو. Chez Monex حل le 20 juillet 2019 mais الحاجة الباهية اللي فيه اللي هو il est différent des autres beaches. نلقاو هوني une partie où on peut s'asseoir devant la piscine et on profite de la piscine. نلقاو غادي زادا une partie resto ونلقاو غادي des canapés باش نرتاحوا فيهم ونتمتعوا بالفيو sur mer. Donc c'est ce que j'aime chez Monex. توا باش نبداو on découvre l'endroit partie par partie. هيا تابعوني. Asma, comment ça va? Très bien, Aïcha. Oui, donc d'habitude on a des cocktails à base de fruits frais. Tu sais les blagues qui m'arrêtent. Exactement. Donc tu m'as choisi un cocktail اللي يخرج عندكم. أنا نصحك كوكتيل à base de melon. بطيخ خاطر توا وقت وحاجة بنين على الآخر. وشنو فيها à part le melon؟ بطيخ فيه بطيخ نعناع وتفاح. وتخدموا à base de fruits frais ولا؟ Oui, fruits frais comme كل بالفrais. باهي اوكي نذوقوا. داكور. شي مونكس ملي عملت لوفيرتور نتاعها في 20 جويليا 2019 امنت باللي دي جي توينسا في موسمها الاول، قاعده تحضر في بروغراماسيون ارتستيك قويه برشا للصيف الجاي، وين باش تسهروا مع اقوى لي دي جي انترناسيونو مع مفاجآت اخرى تستنى فيكم. C'est sympathique en plus واحد ياخذ un cocktail, il regarde une vue magnifique كيما هكا يغزل البحر، en plus عنده بالونسوار, c'est sympathique. ويشرب كوكتيل بنين، الكوكتيل نتاعي حضرها؟ ميرسي بوكو، عايشك. خلي نذوقوه. بامال دو تو ها؟ عايشك. انتوما زاد عندكم اون كويزين كبيرة برشا وفاريي هكا ولا لي؟ اما أكثر بلا أسيات عندكم سي كوا؟ خاطر أنا توا جيعانة شوية ونحب نمشي ناكل، دونك أنت تنصحني أكثر. داكور، أنا جوست نصحك بالميرو. داكور، باهي بارفي. ميرسي بوكو، عايشك. صح عليك. باش نعملوا تل على الكارت كيما قال لي لو كوكتيليست قبيله اللي فما دي بات كيما في الاوميرو فما بيني فما رافيولي فما سباغيتي فما بليزيور شوز فما دي تاباس فما دي بوissons des viandes et des pizzas. Mais là, personnellement, pour un beach, je préfère une assiette de calamar هكا حاجه خفيفه des tapas تتعدى خير. On va goûter. C'est pas mal du tout, c'est frais en fait. Et c'est bien, sincèrement, de rester dans un endroit comme ça. قدامك une piscine, عندك البحر, tu peux profiter de la piscine, تنجم تمشي للبحر, تمشي للبار pour prendre des cocktails. وعندك ماكلة زادة البنة اللي au rendez-vous. Donc je pense que c'est. Je vous invite باش تجيو chez Monex. وتوا باش نعرف plus d'informations avec le proprio. Ahmed. Pardon Ahmed. Asma. Comment ça va? Ça va, merci. باهي نحكيو ديجا على اسم شي مونكس، علاش اخترتوا الاسم هذا؟ والله قعدنا بدينا نحكي كي كان الاسم هذا بدينا يعني لقيناه بروفوكاتور اوريجينال ريغولو. سا سي سور سا صارت برشا فازات مع ساعات يجيو عباد في الاول تقول لها والله جو سوي سي مونكس تقول لها رجعت له كيفاه. وي bon, عجبك الكونسيبت؟ عجبني لو كونسيبت و sincèrement j'adore la décoration, j'adore. En fait, c'est un mélange entre Mykonos ou Bali. On s'est inspiré des hamacs, au qada, aux piscines. Il y a de tout quoi. يعني تشيخ en famille وتشيخ وحدك ولا كارت زاد عملناها ريشيرشي كلها دي تاباس ودي بلا بارتاجي. فهمتوا؟ سي سا كوا ولا بروكسيميتي عاونتنا العباد ما عادش يحبوا يمشوا للحمامات. يحبوا هون يا دو با يروح للدار يلبس شورت ويجي ديريكت هوني يعني
جهه نتاع قمرة الكل حياه السنين. Merci Ahmed et bonne continuation. Vraiment bravo, je vous félicite على الحاجة اللي عملتوها, un beach décalé avec une décoration كيف décalée. Et le mec les aide بينا. أنا je vais profiter de mon assiette باش نكمل صحني. Et on se voit très bientôt. Merci bien. Merci beaucoup عايشك. هذه كانت حلقة أخرى من لايف ستايل بيلومة. تابعونا chaque dimanche à 20h باش تتابعوا les nouveautés et les astuces في الموضة في Outfit of the Day, باش تتابعوا les nouveautés في les restaurants و les bons plans, et باش تتابعوا عالم السهريات في تونس في نايت لايف بيلومة. أنا توا باش نكمل السهرية في chez Monex خاطر السهرية تكمل à minuit. نتقابلوا la semaine prochaine et bye bye. Estime, une école dynamique et de référence ورائدة في التكوين الأكاديمي على المستوى الوطني والدولي. إيكول فخمة مساحتها أكثر من 900 متر. Estime هدفها تكوين les futurs gestionnaires experts في مجال المالية, marketing, informatique et comptabilité. مرحبا بكم, c'est Nepchir Hidoussi, directrice de l'Estime Université. Nous avons commencé notre activité scientifique dans le domaine de l'enseignement supérieur 2011. Nous sommes spécialisés dans le business, nous avons les licences et les masters. Donc ici à l'Estime, on a les spécialités suivantes, finance, comptabilité, marketing et management. En ce qui concerne nos masters professionnels, nous avons toujours travaillé sur des masters innovants et avant-gardistes. Je peux citer nos anciens masters en management du transport aérien ou encore en management des systèmes d'information. Et je précise également que nous étions les premiers à avoir le master professionnel en finance islamique en Tunisie. Cette année, nous avons également de nouveaux masters professionnels en assurance et gestion des risques et en entrepreneuriat, innovation et développement des affaires. Sans oublier bien sûr nos masters en ingénierie financière, en administration et management des affaires et en marketing et communication. Donc ici à l'Estime, en plus du volet théorique qu'on enseigne, qu'on donne à nos étudiants, nous donnons beaucoup d'importance à l'aspect pratique. Docteur Yasmine Mzeli, enseignante universitaire في المانجمنت. احنا في السبيسياليتي نتاعنا نعملوا تكوين للطلبه يقرب اكثر ما يمكن ما بين البراتيك والتيوريك دو فاسون انهم يكون عندهم ان سي في اتراكتيف في سوق العمل وان زدنا نشجعوهم برشا على المبادره الشخصيه الانيسياتيف بريفي باش انهم يكونوا مشاريع. دايوغ في ماتيير جيستيون دو بروجي عندنا برشا دي ستوديون عندهم لوغ بروجي بيرسونيل من اللي هما يقراو. نوفروا زاده ان دوبل ديبلوم دو فاسون في الليسانس ولا في الماستر يعملوا تكوين باراليل وياخذوا ان ديبلوم فالابل في تونس وفرنسا. Nous accordons également beaucoup d'importance aux langues et au développement personnel. Ce sont des points très importants pour intégrer le milieu professionnel, le milieu du travail. مريم البغدادي كتيتة, أستاذة قانون في استيم. Concernant هنا l'enseignement, الحاجة اللي تخليه معناها يختلف على les établissements الآخرين quel que soit في البريفي ولا في الإيتاتيك شنية. هو ما تنجمش تعلم والا تقري وما تحببش الطالب فيك. الطالب اذا ما يحبكش من المستحيل كان يستوعب منك. احنا نحاولوا باش نتقربوا من الطلبه ونخليهم يحبوا الماتير مهما كانت معناها الصعوبه نتاعها, يحاولوا يحبوا الماتير باش ينجموا معناها يقدموا في مسيرتهم العلميه. Je m'appelle Mohamed Jad Abdallah, étudiant à l'Estime Université. Je suis un étudiant en 3e année management. خذيت باكي en 2016. مشيت قريت في يونيفرسيتي اخرى من الاول. ما عجبنيش الجو, ماهمش لاهين بيا, حول جيت للستيم, جيت نقرا فيها لهنا, عجبني الجو الحقيقه. الاداره سافا على الاخر معايا, اي حاجه حاجتك بها تلقاهم معاك. لي زونسينيون كيف يفرحوا بيك, يقرروك, يدلوك بالحق في القرايه. اي حاجه تحتاجها تنقصها ما تفهمهاش, عندنا ديكور دي راتراباج ديما موجودين. Et à côté de tout ça, il ne faut pas oublier la vie associative à l'Estime qui est très développée à travers les clubs étudiants. Ces derniers nous surprennent chaque année par des actions qu'ils mènent dans le cadre de leur club. Ici, à l'Estime, en conclusion, nous travaillons pour que l'étudiant puisse avoir son diplôme dans les meilleures conditions d'encadrement théorique et pratique. Nous travaillons sur le développement des soft skills pour que nos étudiants puissent se différencier et s'imposer dans le milieu du travail.
Je vous remercie pour votre visite à l'Estime, la grande école de commerce.